Kaisa ani yar bai halok ekdom kaham tongmani, bwrwini bisingtwi onek problem wngwi thangkha. Bwkha tongwi sana nangliya, obo sai khe ang aram se nangliya. Thangnai 1 tarikh o beraina thangmani ani yar bai hwnkha hinkhe, bo ang ani bwrwi bai malaina thangkha, bo sao, "O yar nwng o bwrwino nanai de," hinwi bo ano swngo. Hwnkhe bo o bwrwi onek naithogo hinwi sakha. Hwnkhe just ang bo bai dol wngwi se malaio, agi bo ani girlfriend tongmani. Hwnkhe bo ang kisa bo bai chat khainai hinwi number di hinwi bono rwma se, o ani yar bo bai kubulwinai. Aro ani nogo phaima se bo Agartala thanai thangma se bo nogo se sogoliya o bwrwino thango. Bini yar bono bai khe bachi rikha, police twlangwi romkha, ano ang phiyogwi naharkha. Aske ya relation kaham tongmani chwng bo bai. Tabuk khe bono hamya de uansuk ang kunu sai se manliya. Tabuk nang bai kok saliya? Kok bo saliya aswk bo, tamni aswk SMS bo khailiya. Mane buini life nosto khaina khe bwrwi ang hinkha ta. Ang bai se relation tongmani bo mohai waisa hamya wng paikha hinkhe ani yarno le bo tangwi kubul kha ba. Puilano kaisa kok sanai, nini best friend jodi nini ex lover bai hamjaknai, nono kunu kok saya chalak sawi thwng tongmani, but ulo nwng sai mankha nini dol nono chalak khe thwng tongmani buini khuktwi. Abo kahai jora nwng tamo khainai, joli nai de eba joli glak, comment khe sadi. Tini ni story same abo kahaino, chwla khoroknwi best friend tongma kwcharo bwrwi khoroksani dartwi walai tawi hinkhai best friend se kok salaiya khoroksa tei khoroksano naslai joliwi kok saya tonglaikha. A bagwi phaidi besi kok saya kwrwi o story no kaham khe sai manlaino tei video no share khe rwdi nini best friend eba bwkhani dol no. Tangkhe hinkhai khoroknwi best friend ni kwcharo abotwi mistake kebo ta khalaidi. So, a Secret Library channel o party channel kaham naidi joto buji manai. Chwngno tini story hornai takhukni mung Himen Debbarma, bini yar eba bini best friend ni mung Kisan Debbarma. Lai thangjak 1st January salmari Himen bini ex girlfriend bai haino dol hwnwi malaina thangphuru logio bini yar Kisano twlang thangkha. A jora Kisan bini yar Himen ni ex girlfriend no puila nukma jorano naithokjagwi bwkhao chajak tongkha. A bagwi Kisan ulo bini yar Himen no kok swngkha, "Yar, nwng o bwrwino tabuk bo da hamjak, bo bai kaijakna da uansuk tong?" A jora bini yar Himen sakha, "Ihi yar, abo ani ex girlfriend je borok aswk chaya, abo haino dol hwnwi malaima se." Himen bini yar Kisano kok kaham sai bujuk rikha. Haiphano Kisan aphuruni simi bini yar Himen ni ex girlfriend no nugwi bwkhao hamjagwi a bwrwini phone number nawi bwswng bwswng kok sai hamjaklai tongkha. Phiyaba bini yar Himen hinkhai mungsa kok sawi manya, bini yar abo haikhe bono khogwi a bini ex girlfriend bai hamjaklai choli tongmani. Atwi kheno khoroknwi best friend eba yar hwnwi tonglaimani kwcharo a bwrwi khoroksani dartwi bini yar Kisan twrwk twrwk change wngwi tongkha. Jora salsa Kisan bini yar Himen no sakha, "Yar, ang Agartala thangna samung nangwi tongkha," hwnwi. Aphuru bini yar Himen sakha, "Ako yar, samung se nango hinkhai kaham khe thangwi kaham khe phaidi." Himen tei Kisan atwi kheno kha baksa kok se bujilai tongmani. Phiyaba kubuio hinkhai Kisan Agartala thaya karwi a bini yar Himen ni ex girlfriend no hamjagwi bwrwini nogo thang tongwi khe Kisan bini yar no khe chala kok sawi. Aboni next day Himen buini khuktwi khwnai saimankha bini yar Kisan a bwrwini nogo thangjak hwnwi. A bagwi Himen kubui de ereng abo nainani direct bini ex girlfriend eba bwrwini nogo thangwi naiphuru a jora Himen kubuino nukha bini yar Kisan bini ex girlfriend no hamjagwi a bwrwini nogo thangjak. Abotwi tongmorokno nugwi Himen bwkha bisingo ekdom jolijakha, tangwi hinkhai bwrwi bo bini ex girlfriend je tei je chwla bo bini best friend bini yar si. Bahai khe borok aswk chala kok sawi ano atwi khaina muchung. Himen abo joto nugwi uansuk tongma jora bini yar Kisan gana phai sapakya, "Yar, ano please khai aroni twidi, o bwrwi eba nini ex girlfriend ano hamjakgo hinwi sao je ang phaimani. Tabuk hinkhai ano yakarna nailiya, a bagwi jesa khlaibo ano o jagani twidi." Bini yar Kisan abotwi sama dartwi paithakgwi Himen uansukha, o bwrwi le ekdom chalak phaltu, bo kunu dino ani yar Kisano aswk kwlaisa khe yakar glak. Himen o bwrwini joto kok saiman tongo. Tangwi hinkhai a bwrwi le bini ex girlfriend eba agini simi tongjak chajak hinkhai bai Himen joto saiman tongo o bwrwini kok eba bwrwini tomung. A bagwi Himen bini yar Kisano o hamya jagani tubunani eba phiyokna bagwi kaisa idea khlaima bai ganani police station o thangwi joto kok khulgwi sakha, "Ani khoroksa yar Kisan, bo ekdom problem kotor kwlai tongkha. Tangwi hinkhai ani ex girlfriend no hamjagwi bini nogo thangjak. A bwrwi ekdom chalak, ani yar Kisano yakarnani eba phiyokna se nailiya. Tei ani yar Kisan nogo thana muchung phano thang maliya, aro no bwrwi bai narwk tonjakha. Please khai ani yarno a jagni tubui phaigidi." Himen police no atwi sai khwna rwma bai last phaichingo police rok direct o bwrwini nogo thangwi Kisano romwi tubukha police station o. Abo haikheno Himen bini yar Kisano a bwrwini aroni tubui phaikha eba phiyogwi tubukha. Aboni yagulo Himeno a police station o kok salai rang rok rwui teisa bini yar Kisano phiyogwi nogobo tubukha. Phiyaba tabuk hinkhe Kisan bini yar Himeno na call na message kaham khe kok salaiya, daily ignore khlai kok saya tongkha. Tangwi hinkhe Kisan uansugo, Ang o bwrwini nogo thangwi jeswk phano problem torwi tongthung, nijini yar atwi khe police bai twlangwi rom rina da nangkhwna. Ani yar ekdom ano buini bwskango lachimung risukha. Kisan kha bisingo atwi uansukma bai bini yar Himeno a sal a jorani simi kaham khe kok saliya. A bagwi yango bini yar Himen bo bwkhao ekdom dukhu nangjakha, "Uf, ani tamo chaya wngkhana, o bwrwi ani ex girlfriend, ang se agini simi tongjak chajak, bwrwini tomung hamya wngwino ang breakup khlai chalwi tongmani. Phiyaba ani yar le bahai khe ani ex girlfriend bai atwi khe hamjagwi tongna muchung, tei ang le ani yar Kisano tangwi tomung chamung lachimung rina ba, ang le o bwrwi borok hamya hwnwi se ani yar bai bwrwino atwi khe police twlangwi phano hakchal khe swkago. Ani yar khe abono sudu tangwi bujina naiya wngkhana." Himen kha bising atwi uansukma bai bini yar Kisano kok kwcharkha, "Ang ani yarno ekdom hamjaksugo, bo sudu ani yar ani dol simiya, bo ani family member dara eba mwnai kahai," hwnwi sakha. So norokbo khwnai naidi Himenni bwkhani kokno. Je wngmarok, je wngmarok belai nini bagwi se kaham. Ang nono bwswk yarni hamjak abo nwng sai mano. But nwng mano kaham no hamjago, amo bo ang sio. Je gothona wngwi nwng ang bai kok saya wngwi tongo, but SMS text khaya wngwi tongmarok, call khaya wngwi tongmarok. Ang nono kaisa ani nokni borok hinwi uansugo nwng ani yar hwnkha hinkhe. O jagao police nono ang twlangwi rom rwkha, but nwng lachijakha, abo kotor kok ya. But a hamya jaga nono ang le tikhelai twi phaikha. Amo se nwng ano hambai rwna nangmani. Nono ang teisa haino hai police o thangkha, nono ang no ang thokni phaikha, ani rang riwi nai. Nono ang nini parents bai kaham khe yaphairwmani yagulo. Nwng ang no kunu call bo khaya, SMS khaya, ang belai khe dukhu nangkha yar. But nwng kaisa bwrwi bai hamya bai kubulwi tongkha, ang nono tangwi aroni haikhe banchiri tubuna nangkha, tangwi police romna nangkha. Nwng abono bono mana naikhani kiri se ang police nono rom rwkha, pore ang nono phiyokha. Ang si tongo, ani yar khoroksa bwrwi hamya bai gwdalai tongkha, bai khe ani yar singkhe bai khe ang rina muchungna ba. Bai khe rina muchungnai muchungya ni bagwi se ang nono o samung rok khlaikha, but ano kunu hamya ta uansukdi yar nwng. Norok hinkhe Himenni khuktwi khwnai mankhana bini yar Kisano bwswk hamjak eba borokni friendship no bwswk important ri aborok. O incident eba story no khwnai paithago chwng abono sathai kwlaio, khoroknwi best friend tongma kwcharo dolni hamjakma borok eba dolni ex lover no kunu dino ta hamjakdi. Jodi dolni lover no hamjak khe abo hai kheno friendship ni kwcharo kheteng mete kok banglai dol phano kaglai thangmano. Tini jodi Kisan bo bini yarni ex girlfriend no atwi khe hamjakya hinkhe Himen bai Kisan agini hai kheno tabukbo tongnai tongkhamo dol kaham khe. Phiyaba aro Kisan le bahai khe dolni ex girlfriend no hamjagwi a bwrwini nogo thang tongwina muchung khana, abono da best friend hinma kwlai eba abono da bwkhani yar hinma kwlai. Nijini yar agi o bwrwi bai tangwi kaglai, ang bini ex girlfriend bai hamjagwi nogo thangwi abo hai khe tongkhe ani yar tamungno abo mungsa uansukya kwrwi nijini kaham simi uansukwi tongthok tongmani abono da best friend tei bwkhani yar hinma kwlaikha. Abotwi rokno tei tamo sasinai bomtwi friendship hwno abo. A bagwi je kubui kokno sanai khoroknwi best friend tonglaima kwcharo nwng saichung simi buji tongkhe wngya, nwng bujima kaino tei khoroksa nini dolbo nini bwkhano bujina nangnai, mane khoroksa tei khoroksani kaham hamya bwkhano bujiwi tongna nangnai. Abono se best friend tei bwkhani yar hinjago, je abotwi khe tongnai rokno. Tei kaisa kok wngkha, swngcharo jotonino dol kwbangma tongo, phiyaba jephuru nwng problem kotoro kwlaio, a jora aswk dol kwbangmani bisingo joto dol nini gana phaiglak sudu khoroksa eba khoroknwi khoroktham simi nini a problem phuru nini gana phaiwi bacha phainai. Aphuru se nwng bujinai nini bwkhani borok eba nini dol a borok sabo kaham khe kubui kok hinkhe abono. Tangwi hinkhe o swngcharo baksa borok saka saka simi kaham khe phunuk laio, bwkha bisingo hinkhe ekdom hamya nono tola khiklaina se nainai. Tini o story horni takhuk Himen bini yar Kisani bagwi aswk dukhu nangjagwi borokni friendship no teisa puilani hai kaham khe twlangna try khai tongo. But aro jodi tabuk Kisan bujiya hinkhe jora salsa Kisan ma uansuknai abotwi best friend eba bwkhani yar tei bo jaga mano hwnwi. A bagwi chwng sanai khoroknwi dol tonglaima kwcharo kisa misa walai kha koilai mano. But a chikonsa chayani bagwi kunu dino life ni dol kaham eba bwkhani borokno ta kwmardi. So ani dara bai dol tei mwnai song tabukni bagwi video aswk jorano malaiphini norokni next video jaga tei video no chajak tongkhe nini dol no share khai rwdi. O story no khwnai norokni friendship teibo kwrak strong wngthung, hambai. Tei norokbo khwnai naidi takhuk Himen bini yar Kisano bwswk hamjak eba bini yarni bagwi tamo kok saka aborok. O, nini omo SK Life Diary channel no ble na nwng? O, kaisa belai bwkha kosto wngkha, nono kisa kok share khaina muchungmani, tini hai jorao. O, tamoni ba? Kaisa ani yar bai halok ekdom kaham tongmani, bwrwini bisingtwi onek problem wngwi thangkha, bwkha tongwi sana nangliya, abo saikhe ang aram se nangliya. Mane saboni kok, nini yarni kok? Ani bai yarni relation tei o bwrwini relation. Mane ang no Nwng nini yar tei bwrwi. Aswk to chwng tinjona ni nono sai khna rw na. Khoroksa thangnai 1 tarikho beraina thangmani, picnic thangmani o 1 tarikho ta. O 1 tarikho bo bai beraina thangmani Khumulwngo. Sabo nini yar bai? Ani yar bai hingka hingke bo ang ani bwrwi bai malaina thangkha, bo sao o yar nwng o bwrwino nanai de hinwi bo ano swngo. Hingke bo o bwrwi onek naithogo hinwi sakha. Just ang bo bai dol wngwi se malaio. Agi bo ani girlfriend tongmani. Hingke bo ang kisa bo bai chat khainai hinwi number ri hinwi bono rwma se o ani yar bo bai kubulwinai. Aro ani nogo phaima se bo Agartala thangnai thangma se bo nogo se sogoliya o bwrwino thango. Hingke bono ang aswk hamya o bwrwini character jotono sao hamya bo kharcha ojak hinwi bono ang aswk yar banchi rwkha miya gothona wng thangkha bo. Bono banchi rwdi phaikha hingke bong bana borok se o bwrwino bukha takani kubun chwlano hingke twi twi nogo chuwak nwng phai hinwi jolijakha. Tabuk o bwrwirokno bukha hingke ano video bo footage tongo. Hingka hingke ang ani yarno banchi rwna bagwi o bwrwi bai swkagwi phaina bagwi aswk yarni relation chini kaham tongwi tongo. Hingka hingke ang bono police bai bono romkha, haiphano bo ano sao, yar ani kebo phiyoknai kwrwi ha, tamo khainai. Haiphano ang tongmaya bini yar bono aswk hamya lama khainai bwswng yar bai aswk relation kaham tongma bagwi nai. Ang bono miya bo rang rwinai bono uthogwi rohorphika. Aswk kaham khe bono rohorphano bo ano kisa phano chajakya, aswk bo bai kubui tongwi omo hai ta. Hingke tabuk nini yar khe tamo hin? Tabuk khe to bo mane bo to kunu bujiya borok bwle, mane kaisa borok bujiya. To ang bini bagwi aswk khlaikha, a khlai phano se bo hamya aswk khe bono ang tamo bai phunuknai aswk khe yar relation tong tongmani ba. Amo hai ta. Ang just o bwrwini bagwi important ya, but ani yar hamya lamani ang bono se kaham tubuna naimani. Ang se khoroksa bini bwrwi a bwrwi bai tongmani hamyani semai tongkhe bo bai khe thangwi tongkha, bini yar bono bai khe bachi rwkha, police twlangwi romkha, ano ang phiyogwi naharkha. Aswk ya relation kaham tongmani chwng bo bai. Tabuk khe bono hamya tongma chwng amo kunu sai se manliya. Tabuk nang bai kok saliya? Kok bo saliya aswk bo. Tamni aswk SMS bo khailiya. Tini bono swngkha, bo ano swngna nango o jaga o. Aswk ano yar obviously hisabo parani borok bono romwi bukha khe borok twlang khe bo ma twlang khamu. Ang police no call khaina ang no rom rom rikha. Ang bini kuluk bwskang ang bini yar joto jaga bono tongo. Ang no ta kunu ta wanadi ang police bai kok salai darkar kok salai bono ang miya bono hari phaio uthokini. Bono ang bini parents bai malai bono kaham khe miya Bichondro Mono ang bono miya gari kari rohorkha. Bo yang Takarjala thana bo romjak tongphaimani ang bono sitogwi kok salai ang rung ri hoi bono ang uthok ri rohorkha. Hingke je police case khaini khe sabo bwrwini aingono? Mane chwngno, mane khe o yarno swkakna hana bagwi ni o chwng bono reaction khaikha ta. Nwng tangwi bono haikhe twi nini character loss twi tangwi ni haikhe bono nwng mane buino swk, mane buini life nosto khaina khe bwrwini ang hinkha ta. Ang bai se relation tongwi ni bo omo hai waisa hamya wng paikha hinkhe ani yarno le bo tangwi kubul kha ba. Yar bo ekdom bujiya borok. Hinkhe bono bujirina bagwi ang police twlangwi bono ang ma naikha ani yarno bachirina bagwi o jagani o hamya lamani ta. Hingke police twlangwi nwng a bwrwini oro direct thangkha nini yarno bachirina bagwi hai de ba? Omo hai, omo hai. Hingke nini yar jephuru o bwrwini aro thang tong phuru hwnkha khe aro kaham da tongmani puila o khe? Kunu kaham ya borok aro ang nwngjak sajak bo ma song chuwak nwngjak sa ang malai miya bono ang thang usta suri rikha ang last sao ya nwng ani school ma basi rikha o jagani ni bo ano kabui khusi sao. Aswk kabui koi bo basi bono twi phaikha but ang tangwi hambai rijak aswk bono se dukhu nangkha. Ani yar aswk yar bo kaisa life ni belai hai diba. Kaham khe bayap bo kaham khe tongkha thesang tong thangmano. Aswk ang bini bayap kaham wngwi bono aswk hamya jora bono ang bini yar wngwi bono aswk logi rikha. Bai kisa phano bani bagwi ni uansuk liya bo ang dukhu nangkha ta. Bani bwkha mwktwi kwlai kha just hamjakmani kok ab kotor kok ya but ani yar le ani yar no tongnai thesang tongnai bono ang ekdom hamjago. Amo hai ta. Kok ta bono bwrwi alada jaga, dol alada jaga. Dol aswk khe dol se kubui ang. Kunu bwrwino kunu phaya. But ang aswk khe bono kubui khe hai yar ni hamjakmani ba. Iko aswk bono hamya simi, bono hamya jora simi bono ang naikha hinkhe kaham jora simi bo ang tongya bwle. Bono hamya jora bo ang bini gana bachao. Bono kaham khaina bo ang bini gana bachakha. Joto jaga bini gana ang bachai bono ang aswk khe bono par khai rohorkha miya o. Hingke ang bujimankha bahai tabang sauna. Nini yar to puila sana nwng to bwrwi bai malai khe ta nor Khumulwng park o ADC. Haino bwle na? Khumulwng park o. Aphuru no nini yar o bwrwi no nugwi chajak kha ta. Hingke bono chajak khe, chajak khe number nawi o bwrwi text khailai tini bo hamjak thangkha. Bo hamjak khe o bwrwi no oro thangkha, hai da? Thangkha. Hingke amo nono chalak sai kwlangkha ta Agartala thana hinwi. Agartala thangnai thangkha, bono ang gari karwi bini rang kwrwi se bono rang rwi horo. Hingke ulo khe nwng saimankha o bwrwi ni oro hinwi, hai da? Hingke a jora khe bo nono kunna sahokha nwng jephuru police twlangya swkango. Bo ano kunu saya kunu reply riya, bono chalak so ang nogo se. Hingke ang sakhe bono o hamya lamani bono ang katirina naimani ta. Hingke nwng bahai saimankha je nini dol nini yar o bwrwi ni aro thangjak, thang tongkha hinwi. Ani aphuru je o 1 tarik kwrwi ya. Aphuru a malai phuru ani a bwrwi logi phainai bo ani yano sini thaka ble. Bwrwi. Bo ano saro. A bwrwi logi tei bwrwi khorok khoroktham phaio ano saro. Himen nini yar ba tang khor sogwi tongkha sor phaijak bwlasa o nini ex ni ron saro hai. Je bo khe bai khe ani yar no kubului ni mankha o yar khe bono bai khe mankha hai phano yar khe bono just time pass phano khainai bai thangkha bono ang bo ba bo ano kok kubo ke sukrup saliya o jaga bini bo wrong tongo. Hai phano bono ang sujogwi twi phaikha. Bo ano sao, bo aphuru drink khaijak, ang bono nugwi rikha, ang bono onek hamjago, o bwrwini important ang riya. Bwrwini kok thaisa bo sabuya miya bo. Wngkha ang a bwrwi bo aswk kaham bwsa mairokno hamjak tong hwnkhe nono sabo ri hinwi ang swngkha. Ano buma bupha ri hino, tei o bwrwini bini bai bo ri hino. A bwrwi bini bai bo chuwak nwngwi se tongwi tongo o chwla rok bai. Tei bini kubun chwla rokno bo chwla bo oro phaijak bo. Bini khe ani ex bai khe ani yar ta kong. Khe thangwi ang chuwak rok nwngjak nugwi ang chuwak botol botol lathi rinai ang miya kutugwi yar hwnkha khe bo sao police rok phaiphuru khe bo yar saka, yar ano nwng jiske bono oroni ano banchiri twlang gari nwng ani kubui yar hinkhe nwng ani gana o tongnai nwng ano banchiri twlang thani aswk jora o ang bono banchiri twi phaikha ani yar no. Takhuk jora o bo ano hasing poro swngo. Ang bono swngkha, tao phano nwng kisa kaham khe tongdi, phiya sakla ani yar nini gana tongo, tobo nana hamya tamo chukdi. Bono samani bo. Aswk bini yarno se hamya khai kwlango, tobo kisa phano bo ani bagwi uansuk liya. Ang belai khe dukhu nangkha.